No es que aquí el sur también exista, es que bajo este sol parece imposible que algo más pueda existir, que algo más pueda importar. Hay más cosas en el cielo y en la tierra de las que conoce nuestra filosofía, pero todas parecen estar aquí, todas están ahora. Las penas se van de los ojos que se quieren llenar de mar. El Mediterráneo está aquí y sus olas recuerdan los días en que acompañaron pasiones anónimas o eternas, soldados y comerciantes, alcahuetas y enamorados que desde el siglo XVII se refugian en las sombras de Cabo Roch. En el Pilar de la Horadada estuvo y se conserva la frontera con el Reino de Valencia. En los libros de montería de Alfonso XI se lo describe como una amplia extensión de terreno con grandes pinos donde se da caza al jabalí. En estos parajes, entonces solitarios, pasaban su tiempo los reyes, los nobles, la corte y las huestes cazando al más inocente de sus enemigos. Hoy, por aquí, a lo largo y ancho de este territorio que bordea el mar hasta el gran peñasco de Gibraltar, miles y miles de personas buscan en la calma de sus aguas sus arenas doradas y ese sol que siempre les acompaña, la confirmación de que el sur también existe. El Mar Menor, al que Al-Idrisi, el gran geógrafo marroquí, describiera como el gran estanque formado por el tributo de muchos torrentes, aguardó mucho tiempo hasta oír el canto de la primera mujer que ocupó un sillón en la Real Academia de la Lengua, una murciana, Carmen Conde, que en los poemas del Mar Menor lo hace hoy mayor con su ausencia. He venido a quererte, a que me digas tus palabras de mar y de palmeras, tus molinos de lienzo, que salobres me refrescan la sed de tanto tiempo. En 1562, Diego Omey dibujó la Manga como una bahía abierta al Mediterráneo, con sus islas flotando como balsas. Los antiguos pescadores de la zona aseguran recordar cómo el brazo de arenas rubias se formó en lo que por entonces era un paraíso de tortugas. Ahora hay dos mares en una sola costa, y este mar interior, el hijo pequeño y mimado del Mediterráneo, es un milagro de aves y arrecifes, donde algunos turistas buscan la huella de los volcanes y otros buscan sueños. Pero los sueños, a veces, fueron pesadillas. Esta costa conoció el nombre de muchos piratas, sanguinarios y audaces casi todos. Felipe II llegó a proponer la creación de un fuerte en la isla, porque el mar hierve de piratas. Pero los doblones que el imperio necesitaba por doquier no se hallaron para financiar esta empresa, y hubo que contentarse con el tradicional sistema de torres vigía, financiadas con impuestos sobre las pesquerías y las cabezas de ganado.
Para luchar contra los berberiscos se levantó también el faro del Cabo de Palos, tras el cual se oculta la joya que ningún corsario podrá llevarse nunca, el espacio natural de Calblanque. Murcia, antes Mursilla, la tierra rica en yeso, corte del más poderoso de los omeyas, es cuna del cante jondo, el que nace del alma. Para deleitar a Abderramán II, el gran músico Ziryab inventó en este lugar la quinta cuerda de la guitarra, haciendo posible para los siglos venideros el esplendor del llanto de acordes que enciende las puertas de la madrugada. Su sucesor, el legendario Rey Lobo, transformó Murcia de capital de un reino de taifas en capital de todo el Levante. Por doquier hizo piedra sus sueños. Los cristianos llegaron, pero la magia de los moros se quedó para siempre escondida en las calles de los gremios, de la trapería, de la platería, de los vidrieros. Las mezquitas dieron paso a las iglesias, pero los murcianos siguieron enamorando por las noches el llanto alegre de la guitarra. Dicen que túneles secretos serpentean bajo el subsuelo y unen la catedral cristiana con el antiguo castillo árabe de Monteagudo, como si pudieran unir el pasado con el futuro. Un futuro alado en el que un hijo de Murcia, Juan de la Cierva y Codorniu, nacido en 1895, llegaría a inventar el helicóptero. El río Segura, al que por aquí llaman el Reguerón, y su afluente, el Guadalentín, traían el verdor, pero también el miedo a sus alegres riberas. Quizás por eso pronto lo ataron. Le pusieron cauces que frenaron el ímpetu del agua y su ambición destructora. Toda Murcia es una huerta feliz. Ya decía Unamuno que esta era la ciudad más huertana de España, o quizá la huerta más urbana de Europa. Huele a huerta, y la huerta huele al agua bendecida y temida. Hija del verde y del agua, apacible como los frutos colmados, crece el alma murciana, feliz al calorcito de la tierra, en palabras del escritor murciano Vicente Medina. Tiempos hubo en que los lobos cazaban grandes rebaños en los bosques frondosos que alcanzaban las orillas del Mediterráneo próximas al Mar Menor. En esos días se levantó un gran incendio. Las altas temperaturas abrieron arroyos de plata en los montes de la Unión. Del Cabezo dicen que Aníbal sacaba 300 libras de plata al día, suficiente para mantener a su ejército. Luego llegó el cobre, y lo que se quedó fue la mina, con su mística de las profundidades. En el mercado de Abastos, obra de Víctor Beltri, se levanta cada año una catedral de sones, el Festival Internacional de las Minas,
el templo sobrio del arte más contenido y telúrico. Desde el fondo de la tierra se alzan las voces que cantan a los hombres de las minas, aquí, en esta ciudad, que fue cruce y unión de dos campamentos mineros y hoy es crisol de gargantas. Fue Escipión el africano quien dijo: «Conquista Cartagena y habrás conquistado Hispania». No se equivocaba el gran general romano, y se había alegrado de que se equivocase el cartaginés Aníbal Barca al entregarle el próspero puerto de Cartagena, por donde el oro y la plata circulaban como el agua. Entre las riquezas que por aquí llegaron a Hispania, la más arcana fue el cuerpo del apóstol Santiago, se supone que camino de las tierras del fin del mundo. Cartagena, que había resistido a los vientos, resistió a los vándalos, a los bizantinos, a los árabes, a los cristianos y, sobre todo, a los piratas que nunca dejaron de asediarla. Arturo Pérez Reverte afirma que aquí los críos, antes de tener uso de razón, ya saben leer en las piedras las inscripciones en latín. Y Miguel de Cervantes, que sobrevivió casi a tantos piratas como ella, la describe así en Viaje al Parnaso. Con esto poco a poco llegué al puerto a quien los de Cartago dieron nombre, cerrado a todos los vientos y encubierto, a cuyo claro y singular nombre se postran cuantos puertos el mar baña, descubre el sol y ha navegado el hombre. Creadores de ficciones e invenciones. Y si la Armada Invencible arrojó a los cartageneros al naufragio de la memoria, cualquiera, si tiene ojos, podrá encontrar en la realidad un bergantín con su tesoro escondido. Mazarrón, el almazarrón de los árabes, ocre rojo y puerto de romanos, tierra de minas que dio plomo, zinc, plata, hierro, alumbre y almagre en los siglos de los romanos y antes en las épocas púnica y fenicia. La isla de los frailes, a través del tiempo, no solo ha fabricado dioses y demonios, sino el garum, la preciada salsa de los ricos romanos, un manjar de despojos de pescados macerados en sal al que Plinio atribuía mágicas propiedades. No es de extrañar que ese auténtico y preciadísimo bálsamo de Fierabrás fuera el remedio que San Pedro, Escombreras, Santa Lucía y Águilas se preciaran de producir en aquellos tiempos. Se podrían contar muchas historias de las calas que por aquí se abren al mar, cuyo solo nombre sabe a sal. Pero las aguas callan y se contentan con susurrarle al oído al viento y los acantilados. Por la costa, los árabes enclavaron una torre de defensa en el puerto de Alquila, y para proteger este trozo del paraíso se construyó con los cristianos el castillo de San Juan de las Águilas. Carlos III y sus ilustrados
la soñaron como enclave comercial abierto al Mediterráneo, y Águilas va por el mundo con las coplas de El Rojo, el pescador poeta cuyos ripios viajan libres por las olas. En la cuesta de Gos vino al mundo Paco Raval, quien confesaba que aquí descubrió el sexo viendo hacer el amor a las cabras. En este lugar todo es así de natural. Eso dijo en su pueblo natal, donde descansa en paz, cerca de su Milana bonita, este magnífico actor y mejor persona, amigo de poetas, alma de pintores y cascabel de guitarras. Dirigiendo una mirada rápida al interior de esta tierra murciana, aparece en la prehistórica Totana, lugar de dioses, y Lorca, fronteriza y singular, legendaria y noble, ciudad del sol, a la sombra del castillo que mandara construir Alfonso X el Sabio. La romana Vera, que ya es tierra andaluza, se convirtió en morisca en lo alto del Cerro del Espíritu Santo. Fue frontera entre el reino nazarí de Granada y el cristiano de Lorca. Hacia el interior, la imagen del castillo de Vélez Blanco, una de las joyas del Renacimiento castellano, realizada por artistas italianos, que se asienta sobre una roca gris, vigilante de las tierras del marquesado de los Vélez. Garrucha nació del mar y de los pescadores y se convirtió un día, libre al fin de los piratas, en la pequeña San Sebastián de los burgueses, enriquecidos con las minas que paseaban por su elegante malecón. Cuenta el gran Plinio que en Mojácar, la Blanca, estaba el término y fin de la Bética. En 1488, los notables moros de Mojácar rindieron obediencia al rey Fernando el Católico. Su alcalde ofreció a los reyes su fidelidad frente a la fuente de los 12 caños, a cambio de mantener tierras y hogares en los que convivir pacíficamente con los cristianos. Con lágrimas en los ojos imploró: yo soy tan español como vos. Cuando llevamos los de mi raza más de 700 años de vivir en España, nos decís que nos marchemos. Yo no hice nunca armas contra los cristianos, y creo justo, pues, que se nos trate como hermanos. Pero los reyes repoblaron Mojácar con 100 familias cristianas, y el alcalde moro sentenció: antes de entregarme como un cobarde, sabré morir como un español. Y así murió. Él no es el único héroe inesperado que alberga Mojácar. Cuentan que por aquí aparecieron representantes de la Walt Disney Studios en busca del certificado de nacimiento de José Guirado, hijo de la bella lavandera Isabel Zamora, que lo envió de pequeño a Chicago. Los de Mojácar creen, vamos, están seguros, que ese niño y Walt Disney, el que hizo niños a los grandes y convirtió en dólares los sueños de los niños, son uno y el mismo.
Esta es la villa del mítico Indalo, el enviado de los dioses, un pequeño muñeco que entre las manos sostiene el arco de los 7 colores. Los mojaqueros aseguran que él les ha salvado de la decadencia y que en ningún otro lugar del mundo parece durar más la juventud y menos la lluvia. Este es el lugar donde se aposente y vive con todo su poderío la luz. Refiriéndose al Cabo de Gata, decía José Ángel Valente que un silencio absoluto habita en este espacio abandonado en el que se suspende, repentino e insólito, el canto de algún pájaro. Un desierto que huele a mar, reserva de la biosfera de la UNESCO desde 1987. Dice Juan Goytisolo en sus campos de Níjar que por aquí sopla un viento salado que es anticipo del mar. En este desierto crecen más poemas que chumberas y no es por casualidad que fuera por aquí, en el Cortijo del Fraile, el 23 de julio de 1928, donde muriera apuñalado Paco Montes después de raptar a su prima Francisca Cañadas, la Coja, en su noche de bodas. El crimen dio origen a una obra maestra de Federico García Lorca, Bodas de Sangre. Y por aquí está el desierto que se hizo fábrica de sueños. Por arte de la magia de la necesidad, las gentes del cine hicieron que estos rincones fueran un remedo de los paisajes del mítico Monument Valley y que, perdidos en los secarrales de tabernas, buenos y malos, como siempre, peleasen los márgenes de la ley del oeste. Desde el faro de Gata se ven África y la inmensidad de la vida, y según Valente, la luz sucede a la luz en láminas de tenue transparencia. Muchos han buscado un famoso tesoro en Cabo de Gata, una cueva llena de piedras preciosas, cerca de la torre de la Vela Blanca. Pero el tesoro del Monsul, el verdadero tesoro, es el mismo promontorio donde las cañas dialogan con el viento, las varas del agave suben al cielo, bordan las nubes y la oscuridad. Después, vencidas, mueren para aguardar, como todos los muertos, un nuevo nacimiento. Los griegos tenían encendidos en el cabo fuegos perpetuos, pues era para ellos templo de Afrodita. Los romanos lo llamaron promontorio de Venus, y solo en la Edad Media se llamó Cabo de Ágatas, por las piedras semipreciosas que se hallaban a orillas de su mar. Decía el gran poeta, periodista, dramaturgo y novelista Francisco Villaespesa,
sin sentir, sin pensar. Y soy en la aridez de este desierto el sueño de algún alma desterrada, que cansada de andar sobre la tierra, regresa a los misterios de la nada. En Almería, según el novelista inglés Aldous Huxley, la luz es tu amante. En esta ciudad se encuentra de veras el mundo feliz, que te deja ciego, como dice Celia Viñas, ciego de sol, de cal, de mar, ciego de verde y luz. Antes quedaron aquí ciegos y enamorados los vándalos, los visigodos, los bizantinos. Los árabes la reinventan con el nombre de Almarilla, la atalaya. Abderramán II ordenó la construcción de la Alcazaba, la segunda fortaleza musulmana en España tras la Alhambra. Almanzor la amplía y Al-Mutasín, el rey poeta, se construye un palacio en el segundo recinto. De él se conserva la ventana de la odalisca. Por ella se arrojó al vacío una de las amantes favoritas del emir al ver caer a su amado, un prisionero cristiano. Frente al Alcázar, la Torre de los Espejos servía para hacer señales a los barcos en la guerra y dicen que también para mandar mensajes de amor las noches claras. Todo era inaccesible en la Alcazaba, menos los corazones. Lo escarpado de su posición, que alabara el poeta Al-Udri, no le sirvió para evitar la conquista de la ciudad por los reyes católicos. Y en el castillo cristiano que allí levantaron para que compartiera los deleites de los árabes, dice Goytisolo que el agua discurre sin ruido por los arcaduces y las abejas zumban borrachas de sol. Tomatito y el niño Josele adquirieron su arte en el barrio de pescadores, donde el día nunca se acaba sin oír sonar una guitarra. En esta plaza vieja, un monumento recuerda a los coloraos. Llegaron a la costa de Almería el 14 de agosto de 1824 a bordo de un bergantín y un falucho enarbolando la bandera tricolor. Venían de Gibraltar y les llamaron coloraos porque su uniforme coincidía con el de la Marina inglesa. Sublevados contra el absolutismo real gritaban «¡Viva Riego! ¡Viva la libertad!». Murieron fusilados y su monumento, demolido por el franquismo, fue reconstruido con la llegada de la democracia. Los héroes pasan, la libertad queda. De Almería fue Nicolás Salmerón, presidente de la Primera República, que dimitió antes que firmar una sentencia de muerte. En esta tierra del spaghetti western han crecido ciudades de plástico que parecen colonias intergalácticas. Aquí en el Ejido, Las Norias, La Mojonera, se ha hecho grande el sur y ha florecido el desierto. Por los invernaderos crece hacia el sol la esperanza de renovar el mundo que nos habían contado. Aseguraba Aldous Huxley que los vientos no tienen aquí emblemas móviles, sino que barren una vacía oscuridad, una luz destemplada.
Un mar de chirimoyas y aguacates rodean Motril y Mojácar, como si los pescadores hubieran inventado un pequeño trópico de espaldas al mar. Ya los musulmanes, que hacían correr las acequias desde el siglo X, cultivaban la caña de azúcar. En tiempos de la reina nazarí Aisha al-Horra, se levantó bajo sus órdenes una pequeña alcazaba que gobernó hasta la toma de Granada. Famosa fue la reina por ser madre de Boabdil el Chico, el último rey moro de Granada, al que ella, que defendió su tierra como un hombre, increpó por llorar como una mujer. El castillo de Salobreña encerró un rey y una historia. Mohamed VII consiguió arrebatar mediante intrigas el trono de Granada al legítimo soberano, Yusuf II, al que encarceló hasta que fuera ejecutado. Pero el príncipe cautivo pidió a su verdugo antes de morir un último deseo: concluir una partida de ajedrez, que tan apasionante como la historia de las 1001 noches fue prolongando su vida hasta que sus partidarios llegaron a Granada y lo proclamaron rey de nuevo. Almuñécar, in Salmonácar, está rodeada de montañas. Los fenicios la habían llamado Sexy por su paisaje de cañaveral. El castillo de San Miguel fue prisión terrible para sultanes caídos en desgracia, emires destronados y poderosos desposeídos. Terrible historia. Hasta el escudo de la ciudad son las cabezas de 3 piratas berberiscos que flotan en el mar. La sangre siempre salpica la belleza, pero no llega nunca a conquistarla. Nerja ya estaba poblada en el Paleolítico y sus cuevas testimonian la proximidad del hombre antiguo y el mar. La Gran Oquedad es una de las cuevas de mayor belleza de Europa debido a las cavidades que se originan por la erosión que produce el agua en los mármoles. Cuentan que la sala del cataclismo necesitó la caída de 1000 billones de gotas de agua. En el rellano de los órganos, unos signos esquemáticos rupestres hacen sospechar que el hombre primitivo grabó en la cueva sus primeras ideas. Fue un viajero y poeta árabe, Ibn Said, quien escribió sobre Nerja por vez primera: una alquería tan grande como una ciudad, rodeada toda ella de frondosas huertas y bañada por el río Chillar. En tiempos de Abderramán II se llamó Narisha, o manantial abundante. Era la época en que se fabricaban sedas de colores que marchaban inagotablemente hacia la corte de los reyes. Se sublevó con los mudéjares, que la abandonaron, y doña Juana, aquella reina que nunca estuvo tan loca, mandó que se repoblase con cristianos viejos, eximiéndolos de tributos y de la alcabala. Privilegios que fueron confirmados por Felipe III y por Felipe IV. Otro rey, Alfonso XII, la llamó Bello Balcón de Europa, y el eslogan pervivió.
María Zambrano, que nació en Vélez, Málaga, dice que la historia es sueño, porque está compuesta por interminables sucesiones de imaginaciones e ilusiones. Tal vez por eso la historia de Vélez, Málaga, son muchas historias. Tantas como las de ese rosario de pueblos blancos que visten el sol de verde, entre sierras de lomos carcomidos por el viento, que cobijan vidas y haciendas al amparo de la vieja Véluz, que dicen fue la ciudad de Hércules. En Torre del Mar se asentaron desde siempre los pescadores y desde hace poco más de un siglo la familia Larios comenzó una dinastía del azúcar en torno a una bella factoría neomudéjar. Torre había sido atalaya de los Vélez, que quisieron hacerla puerto de toda la axarquía. Rincón de la Victoria es tierra de historias y leyendas. Y guarden el secreto, parece que en la cueva del tesoro se esconden muchas de ellas, junto a las riquezas que allí escondieron 5 jamudíes perseguidos. ¿Pero existe el invierno? ¿Y es tan crudo su rigor? Si es así, ¿qué mejor manta para tu desnudez que yo desnudo? Son versos de Alfonso Canales, hijo de esta ciudad, que es hija del mar y de la gran diosa mediterránea, adorada por todos los pueblos prehistóricos que vivieron a las orillas del Mare Nostrum. Malaca, la gran diosa. Su imagen fue piedra y luna, y era reina en el cielo y en la tierra. Los romanos llamaron a la urbe Flavia Malacita y construyeron un teatro donde celebrar sus encantos. Los árabes la ornaron de alcazabas y palacios. Fue pronto, a partir del siglo XI, un emporio mercantil que exportaba desde la cerámica dorada a la uva moscatel. Vicente Aleixandre dice que Málaga es una ciudad intermedia en los aires. Tiene una gracia diestra y una catedral manca, la Manquita, cuyos fondos dicen que fueron a sufragar parte de la campaña norteamericana de Lafayette, quizás porque los malagueños siempre prefirieron la libertad a la piedra. Aquí nacieron personajes dispares, Cánovas del Castillo y el Marqués de Salamanca. Aquí se instaló la familia Larios en busca de prosperidad, convirtiendo una ciudad fenicia en industrial. Y desde la calle Larios salió con otros rumbos el mismo día que se inauguraba José Ruiz, al que acompañaba su hijo Pablo. Pablo Ruiz Picasso, el malagueño y español más universal, reinventó el mundo, soñó libertades e hizo, libres y famosos en el mundo, las palomas y los toreros de su tierra. Un poeta de aquí, Manolo Alcántara, reflexiona. En el parque de Málaga, la gente mira pasar la vida y la repasa como las nubes a la mar de enfrente. Hay quien de sueños solo hace una casa y se queda a vivir luego en su frente. Los caminantes que cruzaban la calzada romana que unía Malaca y Gades
se detenían en los manantiales puros de Lorca. Pero los árabes levantaron una torre entre los molinos de la calle de San Miguel. Fue llamada Torremolinos. Luego, en el siglo XVIII, en un intento vano de protegerse de los piratas, se levantó el castillo de Santa Clara. En 1900 lo adquirió un aventurero, Sir George Langworthy, que lo transformó en mansión espléndida, con magníficos jardines y lujuriosos miradores sobre el mar. Pero muy apenado tras la muerte de su esposa, el lord inglés se dedicó a dar todo cuanto tenía a aquellos que lo necesitaban. 15 años después, el inglés de la peseta, padre de los pobres, decide aliviar su economía convirtiendo el castillo en hotel residencia. Nace así el primer establecimiento hotelero de la Costa del Sol, y otros vecinos siguen su ejemplo. La costa y España acababan de cambiar para siempre, pero todavía no lo sabían. Entre los primeros turistas, Ava Gardner y la emperatriz Soraya, Orson Welles, Boris Karloff y Frank Sinatra, que animaban las fiestas del Café Central o el Mañana. La vecina Benalmádena, reina de los vinos de Moscatel, compite en los años 50 con Torremolinos por el señorío de la costa. Su nombre, Benalmadina, hijos de las minas, habla de la riqueza oculta en la tierra. Amarrado al duro banco de una galera turquesa, ambas manos en el remo y ambos ojos en la tierra, un forzado de dragut en la playa de Marbella se quejaba al ronco son del remo y de la cadena. Lo dice el gran Quevedo, y es que Marbella, la antigua y mítica ciudad romana de Salduba, lugar de heroicas luchas contra los piratas, siempre empezó a lo grande, unida a grandes pasiones y pequeñas tragedias. Si Plinio contó su ambición y sus reservas del preciado garum, el caviar de los romanos, los árabes hicieron sinuosas las calles estrechas que bajaban al mar, y luego fue, aunque no lo parezca, minera, con altos hornos y fundiciones de hierro, amén de agrícola y pescadora. Más tarde, bastante más tarde, también un constructor, José Banús, convirtió en realidad el sueño de una nueva costa. Ve el gran Alto Laguirre. Las barcas de dos en dos, como sandalias del viento puestas a secar al sol. En Puerto Banús, la aristocracia que por aquí llaman la jet set viene a navegar. Grace Kelly y su marido Rainiero de Mónaco se acercaron a Marbella para inventar también la Costa del Sol.
Rock Hudson, Gina Lollobrigida, Onassis o María Callas la convirtieron en sinónimo de lujo y exceso. Deborah Kerr y Sean Connery la consagraron como Edén de los ingleses. Pero nada hay nuevo bajo el sol, y mucho menos el turismo. Porque en la época del Califato de Córdoba, un gran señor acostumbraba a venir a Estepona desde su casa en la Sierra Bermeja para gozar, como un pionero, de sol y playa. Su nombre era Caí de Benestepar, y bien podría ser uno de los primeros turistas de esta costa. Le dio nombre a Estepona, llamada entonces Astebuna o Istebuna, la tierra de la gente que vive cerca del mar. Estepona, que conoció muchas vicisitudes, renació siempre de sus cenizas, y doña Juana, aquella reina no tan loca, mandó reconstruir el castillo musulmán y levantar el de San Luis. Cerca de allí, los viejos dicen oír, en la peña del Salto de la Novia, los sollozos de una bella y humilde doncella obligada a casarse con un hombre de noble familia, al que no amaba. El día de la boda, ataviada con todas sus joyas, se arrojó al vacío ante los atónitos invitados al triste enlace. Los hijos del sol no pueden perder la libertad si no es en el altar del mar. Y en este camino, los poetas nos han ido demostrando que muchas veces, a veces, son profetas. Porque ahora nos hemos convencido de aquello que dijo Benedetti. Entre todos logran lo que era un imposible, que todo el mundo sepa que el sur también existe. Yo voy soñando caminos de la tarde, las colinas doradas, los verdes pinos y las encinas, ¿a dónde el camino irá? ¿A dónde el camino irá? Yo voy cantando viajero a lo largo del sendero. La tarde cayendo está, la tarde cayendo está.